to pi ladak ni tum rata hong jai long kewang nangkok rata tumpan isi kethan pare ji pu ni tum social media theng no wang nangkok gala hello sarim teron aputhak sarim teron alangli kedam tang Chinthong constituency pen APSLC candidate pusi alangli phan hok ponsi alangli phan APSLC atiket apilo lapen alangli phan pithur dunlo lapen non bangke alangli APSLC atum phan chubai dikang det mate si chongthui dikang det si pinia bangke alangli BJP atum phan si alangli ke aphigi dunlo BJP tuma phi si alangli ke dunlo ni tum lahai alam chini dunlo alangli ke lake APSLC long pen kopina le ke NG phan si alangli nong ke claim lo dalali akam si alangli claim lo non lake ni tum direct pudia ji athe alangli asonson ke kopilo pulutang te APSLC phan ki putikang toji APSLC phan ke sorsa tikang nangji alangli asonson ke lake kertang non ke alangli ke kopilo pulutang te APSLC phan non alangli nang ke thak ji pusi alangli dak social media lang pasame alang peje thang dak Facebook lang same alangli ji pidat lo WhatsApp lang ta min tum long lap lo non ke alangli APSLC phan alangli amo ke pa bubji pusi alangli non kam ke claim lok lo sar interon la sini tu puang tung la lo karbiang long arat atok anu ke do tum anstami khe phan ka che song long ria phan ka che raya ning hang tum an phan itum pachini dak ye phan ning hang je sar interon puang leng hai son ke lake dalali thedung munit la sino alangli APSLC pan ke thak dunji pusi alangli kam ke claim lo la si alangli dak che post lo alangli me thang non ke nilitum ke APSLC akaprek IPSLC si nilitum ke sengpo pusi alangli chipu dak lo tangte akimia APSLC ke komar lo ante a presiden ke komar lo labangi tum chining tungdu si alangli na papa chini asonte labang ke mesenji si rada pha alangli pamang hunang ne tasi alangli APSLC pha nang claim ke la son towar pialong isi athar wierong son si nitum phan APSLC panang kang hoji pu athita choji ati binta sangji arong ta nang thumji pu son si claim pu lasi sarim teron ko an sa ke re ko an sa ke thek make rada tum chini dak tapi rada tum long si akang sai bang doji lasi pini labang suara hong jai long pesin tum pachini lo sarim teron po phan ke ongdung akarbi khe phan ka ching hon long ria phan ka ching hon tum an ke chini dak nang ji lake APSLC kali pusin tum pudak ji lake APSLC panaka pahainu dun chot abang lake BJP long tangka ka chu anu na bang pusin tum ka direct pudak ji lang phan ke la hele an ke than kang tung akenang sot lam ga la helo APSLC hini ke thak ji po lama bang kar beng long ra tum chini pi minang ji la bang helo non ilitum parti le itum ke lang nai kali ke ja bang silang nai parti bang ke wang bom dam bok parti ke chengsi pen tame ha che song bom wang bom SDC din hut pen CPI mela din hut pen tame Congress BJP son da wang bom lo sita me parti ke kado vita melo ba hinolo sita ake ja tum han silang nai ji ake jabang ke damtang partian ke no joini si SDC punon CPI mel punon kapre parti punon di ke jabang mimede da joini si pini to make mang ke no ta pali ke dalo la si pini ke APSLC along JI kathar ake hai JI kathar do comment pensi ilitum ke ong du akar biarat ke cherap chitto cha jong si APSLC long JI kathar sarawi usonte APSLC phanta yitum ningi theya son thang tabe lason dak thaksi ke ong du arat phanili pachini gang tungal hello akimi komana agru butum APSLC nang thak dunji pulutang te hada bangke itum dunde kan nangji khai phanga ching hon longri phanga ching hon tumke dunde de nangji je ai ka thar ke ja long si itum kroi thip nangji lehlo ni ke ong dung akar bi arata tum phan nili ke pachini lam ke lehlo nilitum ladak nalitum press meet true diben nilitum kaningjeji mate karbiang long arat
east west do an ara da fan nilitum ke pachini ji kangtung ning ke hang ke lan lo je ke damtang penanar ni alangli la sar imteron alangli ke Chingthong a constituency along ke damtang MSC kili kahut APSLC pen ke cepate dun abang phulo lasi langdam bolo ta ilitum theklong ji alang lifan Chingthong constituency pen talang lifan ingwai lo la pen ke ratatum sita me alang lifan si APSLC hoi pen kache song je fan abang phulo po alang lifan elect si alang li MSC ticket long lo la pen central committee pen sita me alang lifan approval bisi alang li ke damtang cepate dun long lo bon sita me alang li cepate dun lo sita me non a result la bangke ke thek thu long bangke alang li bangke APHLC against mate APHLC amai fu ake haijai ka thar sar fansi alang li bangke non bangke kalili kalang lang anong ke josi alang li ke claim ro lasi nilitum pini alang li fan alang li lam ke than karbiang long rat fan pachini kang tung ke lahan lo je pini arnim karbiang long east west mate dima hasau lakado kawe APSLC afan radatum aning ke the arni ke wang sitame hajar si mas joining wang lo lapena joksi non ke sar imteron bang ke alangli ke damtang election hutpen alangli BJP along compromise that si alangli bang ke BJP si dunjui puta puun lo athema alangli ke damtang MEC election si compromise sama si alangli ke hala visit crew fan si alangli vote ke plus that lo la pen ke alangli la election that pen alangli ke ilitum kadog beta social media long theklong alangli ke CM tuliram rong hang hem ta alangli wang piphan lo ke wang polo alangli ke development alam afan kaching ki sike wang lasi alangli ke ilitum theklong lo alangli ke APHLC along ake damtang MEC ki lik hut ke pati dun lo bon sita alangli bangke nang che parjan dun chot achoy nang chingchoy dun chot alangli ke cheng benda BJP amunit binong pusi nilitum alangli fan ke theklong lo lapen karbiang long arata tum sita me la puson si alangli fan ke lakhanang po alangli fan ke la puson si deng ponang po lasi nilitum alangli fan kipuji ke lahan lo je alangli la election hut ke penan alangli Chingthong arata tum fan alangli penan kachi cha kalam do neli yongsi haidate nili ke claim poni po alangli son troka hormu alangli Chingthong arata fan Chingthong constituency arata fan kachi cha kalam do nili nangli tumanang parju untung ke chengsi ke lapuhan lo je Chingthong arat jongsi nili fan election ne pe hai lo te nili Chingthong arata farman ke claim ponji ke hai han lo PWD route lapen village link road black topping people government is number hini government school do anta ke misenji fan claim ponpo an lapen number 3 ke lahan lo anam kipi jok a private school with hostel qualified teachers 1 PC LP pen ME school longpho ingpu pipon po lapen number 4 hospital mesensen kim PC thegre sera doctor 1 pipo lapen honghari atuma farman mesensen chujun lapen rongkera dim hem pipo lapen Christian farmanta church ahem mesensen kim pipo lapen number 6 amang lapen Chingthong along ta keso atum keche asu pen kachepe jogji afan klempi vekpo lapen number 7 lahan lo honghari lapen Christian atuma farman thiri lapen mate matne abang sangtet igdet ahut chomme ke thondam ahut arni arve chitibin adim thedung ahem kimpi etpo alangli Chingthong ara da phan kapamang hu kachong thuisi alangli la puson alam chak chi pilo sta pini ga alangli lam chak ke konasi dolang alangli ke APSLC phan ke thak akam lok se alangli ke non ke claim polote alangli ke labang solam ke ko pisi dola lasim ilitum nilitum ningipung mate nilitum ningge jangje ke lahan lo je jai kathar sar alangli IS retire lo alangli ke non ke alangli ke labuson ilitum afan nang ke claim PG rata farman nang ke claim PG abang phu ke alangli ke kalilu ke sang nang por bon sitame alangli sai jok je se alangli piniar ni sitame alangli karbiang longri longpat kei kivir lo po alangli mathasi alangli dode sangse ningkan ke thom alangli
all Karbi Anglong East West lut si alang li awareness program pilo constitution alam than lo aron alam than lo la penajok pini arni ga tok anota Karbi akhai ki sung lo ke wir lo pu penajok arni ke wang sita me APSL silong non nang ke chepa ok dun si ke ong lo la pen ke non ke wang ji election ke la ke APSL si tum high vekpo la penajok si non la bang ke la sar im teron bu abangke APSLC fund la puson si nangke thak dun pen aku puthot APSLC fund ke paremji asai si nangke claim dun lok la si alang lige batai in koile election thursi ta rem deji puge lake alang lige lage ekdom APSLC kali pina banglo against lo lage pura BJP lo RSS lo Bongo Sena lo la si alang lige mo da Karbi Anglong pen BJP yong si kerem lo polote laga alangli Bongo Sena RSS atum long se alangli ki dunjui si melo dake athema alangli ke halatum ben chelang pong si non kam ke claim lo alangli ke nasi nilitum ki pui bang la hello mate nilitum kachuning ri Karbi Anglong East West arat do anafan kachuning ri kang tung la hanlo je alangli la social media long ki pustap APSLC amai phu afan ake hai jai gathar sarfan lakat do kawe ki pustap alam ke nang litum RDN era alangli fan ke nang litum aning arlu pene alangli fan ke reject ganon alangli ki APSLC kali alangli ke RSS Bongo Sena BJP lo pura nang litum alangli fan ke lakhara alangli lam mange important and rino athema non ke ilitum ke kaching room jia por lo lasi non kaching room apor APSLC long si kado kawe party anta nang mars dun lo ladaksi wang lo non ke ilitum last stage lo non ke ilitum kache song arjap thip nang po lasi ilitum ke non ke APSLC ke ja tumhan ke ilitum ke kachuru du nang ji lapen ke ilitum RD ki pidu nang ji lasi alangli jai gathar sar alangli ke chipiduk lapen ke alangli long central body tum doan kadok we general secretary vice president lapan kadok we central committee long arpu do tum anfan ilitum ke non ke jakong ye pidu nangi alangli tum ke jalong ilitum arja abdun thip nangi sar jai kathar alangli ke jalong se ilitum Karbi Anglong arat do an ke ilitum che po ok dunang po lapen ilitum RD pidu na che song dunang po pahay nang po an se ilitum Karbi Anglong arat East West itame ilitum arona tengpen 6 sidul arona tengpen ilitum APSLC hailo bolote lasi ilitum che cari che charon longji lan si ilitum Karbi Anglong arat tum reng dok reng ni pen ilitum do longji lasi kijut si alam ke lahan lo je kado kawe non ningkan kimi tanangi ludlo oposi kado kawe ta 2023 ningkan kimi akardom sitame kado kawe Karbi Anglong East West arat phanta pajir lo Happy New Year 2023 lasi pinigala pon si nili pachini lo Karbi Anglong arat pha kardom